Ingat, untuk Istana 01 Pangkep, ada goncangan. Takut. Jangan ketawa. Masuk.